ඔන්නෝලා එකතුලා ඉන්නවා තවත් අපේ RAM Studios video games master class channel එකේ වීඩියෝ එකක් එක්ක. ඉතින් වෙනද වගේම වීඩියෝ එක අරගෙන ඉන්නේ මම රවිදු ඕමන්ත. ඉතින් අද අපි අරගෙන ඉන්නේ industry news category එකේ වීඩියෝ එකක්. ඉතින් මේ වීඩියෝ එක ගැන මම ගොඩාක් කතා කරන්න යන්නේ නැහැ. මම ඔයගලන්ට brief මේක ගැන පොඩි idea එකක් දෙන්න තමයි හදන්නේ. ඉතින් අපි මේකදී ඔයගලන්ට introduce කරලා තිනවා මේ Steam Deck කියන device එක ගැන. ඉතින් මේක ඇත්තම කිව්වොත් අලුත් නිවුස් එකක් නෙමෙයි මේක ටිකක් මාස ගාණක් පරණ නිවුස් එකක්. හැබැයි මට මතක් වුණා මේක ඔයගොල්ලන්ට ගෙනාවොත් හොඳයි කියලා ඔයගොල්ලෝගෙන් කවුරු හරි මේක ගැන අහලා තිබ්බේ නැත්තම්. ඉතින් අපි වැඩිදුර කතාවට යන්නේ නැතුව අපි මාතෘකාවටම එමු. ඉතින් මාතෘකාවට එනකොට මම ඔයගොල්ලන්ට පොඩ වටපිටාව හදලා දෙන්න. මොනවද වීඩියෝ ගේම් ඉන්ඩස්ට්‍රි එකේදී ප්ලැට්ෆෝම්ස් කියලා කියන්නේ? ඉතින් එක platforms වර්ග තියෙනවා video games publish කරන platform තියෙනවා ඒක market කරන platform තියෙනවා ඒ game එක run වෙන platform තියෙනවා එක platform වර්ග තියෙනවා එතකොට ඒ කියන්නේ මේ video games define කරනවා මේ එක platform හරහා ඉතින් අද අපි මේ කතා කරන platform එක තමයි මේක play වෙන hardware platform එක එතකොට මේ hardware platform ගත්තම PC, console, mobile, virtual reality, ඊට පස්සේ arcade, TV, web browser, streaming platforms වගේ ඒ platforms තමයි මේකට මේ hardware විදියට තියෙන්නේ. එතකොට hardware කිව්වම දැන් web browser කිව්වම PC එක ඇතුළේම web එක කියලා කියන්නේත් වෙනමම software එකක් ගන්නට දාන්නත් පුළුවන්. එතකොට අර game එක run වෙන මොකක් හරි platform එකක් තියෙනවා නම් ඒකට තමයි අපි ඇත්තටම මේ hardware platform කියලා කියන්නේ. right? එතකොට virtual reality කියන්නේ ඒ වගේම එකක්. ඒකත් computer එකක් තමයි. හැබැයි ඒක වෙනස් විදිහේ platform එකක්. ඉතින් මේ වගේ platform ගැන කතා කරනකොට දැන් recently ගොඩක් මේ mobile gaming, ඒ කියන්නේ smartphones වල මේ mobile games play කරන එක සහ tablets වල mobile games play කරන එක තමයි ගොඩක්ම expand වෙලා තියෙන්නේ. ඉතින් 150ක ඒ කියන්නේ industry එකේ මුළු revenue එකෙන් 150කට ආසන්න ප්‍රමාණයකම ඒ මොනවාද ඒ revenue එක මේ හම්බෙන්නේ මෙන්න මේ mobile platforms හරහා play කරන games වලට. ඉතින් ඊට අමතරව virtual සහ augmented reality කියන්නේ VR සහ AR කියන system සහ මේ cloud gaming කියන අලුත් technologies උත් මේ industry එකට add වෙලා තියෙනවා. දැන් මේ පැත්තට ගොඩක් research කරගෙන යනවා. ඉතින් ඊට අමතරව ගත්තොත් අපි මෙන්න මේ platform එහෙමත් නැත්නම් විශේෂ වශයෙන්ම console හදන කට්ටියව අපි මේ game industry එකේදී introduce කරනවා first party එක විදියට කියලා. ඉතින් ඒගොල්ලෝ තමයි first party එක. ඒගොල්ලොන් නැත්තම් අපිට game එකක් run කරන්න platform එකක් නැහැ. right? අපිට market කරන්න platform එකක් තිබ්බත් ඒක run කරන්න එකක් තියෙන්න බෑ. එතකොට මේ run කරන platforms වැදගත් වෙන්නේ මෙන්න මේ නිසා. ඊට පස්සේ අපි මේ Steam එක ගත්තොත් Steam කියලා කියන්නේ මේ game එකක් distribute කරන එහෙමත් නැත්නම් market කරන platform එකක්. ඉතින් Steam is a video game digital distribution service by Valve. ඉතින් මේ Valve කියන company එකෙන් තමයි මේ Steam කියන software එක එහෙමත් නැත්නම් මේ platform එක හදලා තියෙන්නේ games distribute කරන්න. ඉතින් මේගොල්ලෝ 2003 දී තමයි මේ standalone software client එක හදන්නේ මුලින්ම මේ Steam කියලා. ඊට පස්සේ මේගොල්ලෝ games වල automatic updates දෙන්න, ඊට පස්සේ third party කට්ටියටත් මේ games publish කරන්න, ඒ වගේ දේවල් වලට මේක expand කරලා දැන් Steam කියලා කියන්නේ ගොඩක් ලොකු technology එකක්, ගොඩක් ලොකු services තියෙන platform එකක් වෙලා තියෙනවා. ඉතින් මේ Steam platform එක කොච්චර ලොකුයිද කියලා කියනවා නම් මේක තමයි දැනට තියෙන ලොකුම digital distribution platform එක විදිහට සලකන්නේ PC games වලට. එතකොට mobile games වලට Google Play සහ Apple වල Android IO App Store එක වගේනේ තියෙන්නේ. එතකොට මේක ගොඩක්ම PC games වලට තමයි තියෙන්නේ. එතකොට PC games වලට ගත්තම මේගොල්ලෝ ඒ market share එකෙන් 2013 දී 75%කට වඩා අරගෙන තිනවා මේ මුළු ලෝකෙම තියෙන PC games වලින්. එතකොට ඊටු 125 තමයි අනිත් platforms වලින් download කරලා තියෙන්නේ. අනිත් අය ඊට ඇරෙන්න ගත්තොත් 75%ක්ම ගිහිල්ලා තියෙන්නේ මේ Steam එකෙන් තමයි games විකිනලා තියෙන්නේ. ඉතින් මේගොල්ලෝ 2019 වෙද්දී මේකේ කියනවා මේගොල්ලෝගේ Steam platform එකේ games 34000ක් විතර තියෙනවා. 34000කට වඩා තියෙනවා සහ මේගොල්ලෝගේ active users ලා ඉන්නවා මිලියන 95කට වඩා මාසෙකදී ගත්තොත්. මාසෙකදී මිලියන 95කට වඩා active users ලා ඉන්නවා. ඉතින් මේ වගේ ලොකු platform එකක් තමයි Steam කියලා කියන්නේ. ඉතින් මේ Steam එක හදන කට්ටිය ගැන ගත්තොත් මේගොල්ලෝගේ නම තමයි ඇත්තටම Valve Corporation. Valve Software කියලාත් කියනවා. මේගොල්ලෝ American video game developer කෙනෙක් විදිහට සහ publisher කෙනෙක් විදිහට තමයි හඳුන්වන්නේ. සහ
digital distribution company එකක් විදියට සලකනවා අර Steam platform එක නිසා. මේගොල්ලෝ මුලින්ම පටන් ගන්නෙ අර video games develop කරන එකෙන් තමයි. ඉතින් මේගොල්ලොන්ගේ වොෂින්ටන් වල තමයි ඇමරිකාවේ headquarters තියෙන්නේ. ඉතින් මේගොල්ලෝ ගත්තොත් මේගොල්ලෝ මේ Steam එකේ developer වෙන අතර Half-Life, Counter-Strike, Portal, Day of Defeat, Team Fortress, Left 4 Dead සහ ඕගොල්ලෝ කවුරුත් දන්න Dota series එක කියන game set එකේම developer විදියට මේගොල්ලොන්ව හඳුන්වන්න පුළුවන්. එතකොට මේකේ ගත්තොත් මේගොල්ලොන්ගේ මේ Valve එකට ගොඩක්ම revenue එක එන්නේ Steam එකෙන්. ඒ කියන්නේ ප්‍රධාන වශයෙන්ම revenue එක එන්නේ Steam එකෙන්. එතකොට මේගොල්ලෝ තමයි market එකේ 50% ඉඳලා 70% වෙනකම් control කරන්නේ. එතකොට මේගොල්ලෝ 2011 දී generate කරලා තියෙනවා 2017 වෙද්දි generate කරලා තියෙනවා බිලියන 3.4ක්. බිලියන 3.4ක් මේගොල්ලෝ generate කරලා තියෙනවා 2017 වෙද්දි market එකේ. එතකොට හේරෙන ගත්තොත් 2012 දී මේගොල්ලෝගේ employeesලා 250ක් ඉඳලා තියෙනවා. එතකොට මේ ඒ වෙද්දිත් ඒක බිලියන 3ක වටිනාකමක් තිබිලා තියෙනවා. මේ නිසා ඒක profitable company එක කියලා කියනවා employeesලාත් එක්ක සාපේක්ෂව බලනකොට. ඒ කියන්නේ employee per employee බලනකොට මේ company එක තමයි United States වල ලොකුම profitable company එක වෙලා තියෙන්නේ. එතකොට හිතන්න මොන වගේ ඒ කියන්නේ වීඩියෝ ගේම් ඉන්ඩස්ට්‍රි එක මොන වගේ තැනක තියෙන US වල කියලා අනිත් ඔක්කොමත් එක්ක බලනකොට. දැන් මොකද US වල තියෙනවනේ වෙන ඕන තරම් බිස්නස් තියෙනවනේ. ගොඩක්ම ගත්තොත් තියෙන ඉන්ඩස්ට්‍රි එක තමයි කතා වෙන්නේ ඔය රියල් ස්ටේට් කියන එක. එතකොට රියල් ස්ටේට් බිස්නස් එක ගත්තත් ඒ වගේ කම්පැනිස් ගොඩක් තියෙනවා. එතකොට මේවා අතරේ මේගොල්ලෝ ප්‍රොෆිටබල්ම කම්පැනි එක වෙලා තියෙනවා යුනයිටඩ් ස්ටේට්ස් වල මෙන්න මේ වීඩියෝ ගේම්ස් වලින් විතරයි. ඉතින් 2021 දී අපි අද අරගෙන එන මාතෘකාවට සම්බන්ධ වෙන්නේ මේගොල්ලෝ 2021 දී ඒ කියන්නේ මේ අවුරුද්දේ මුලදී announce කරා Steam Deck කියලා portable gaming PC එකක්. portable gaming PC එකක්. මේක console එකක්ම නෙමෙයි. මේගොල්ලෝ කියන්නේ මේක portable. ඒ කියන්නේ එහෙම ගෙනියන්න පුළුවන් මේක mobile type එකක්. හැබැයි මේක gaming PC එකක්. ඉතින් මේ නිසා තමයි අපි මේ Steam සහ Valve ගැන කතා කරේ. මොකද මේගොල්ලන්ගේ background එකක් අරගෙන මේගොල්ලෝ වෙනස්ම දෙයක් background එකත් එක්ක ගත්තම මේගොල්ලෝ දැන් වෙනස්ම දෙයක් market එකට අරන් එනවා. ඒගොල්ලන්ගේ තියෙන potential එකත් එක්ක. ඉතින් අපි මුලින්ම මේ වීඩියෝ එකක් බලමු. මේගොල්ලන්ගේ මේ Steam Deck එක ගැන introduction එකක් දෙන්න. This is Steam Deck, the most powerful gaming handheld in the world. Steam Deck is a full-featured gaming PC that lets you bring the games you love wherever you go. Full-size thumbsticks, analog triggers, and user-assignable buttons allow for portable gaming without compromise. Steam Deck's multi-touch display, dual trackpads, and gyroscope bring the full power of PC gaming to your hands. Your Steam games are already on your deck. Just sign in and play. Go beyond the included game storage with a microSD card. You can even stream games from another PC. Deck runs a new version of Steam focused on handheld gaming with features you'd expect, like cloud saves, Steam Chat, and more. Steam Deck. Powerful, portable PC gaming. Reserve yours now. හරි මම හිතනවා මේ වීඩියෝ එක බලන්න නැති කියලා සහ ඒක දැක්කම ඕගොල්ලන්ට සෑහෙන ආසාවක් එන්නේ නැති කියලා. මොකද ඕගොල්ලන්ට තේරෙනවා ඇති ඒගොල්ලෝ ඒ ලුක් එක මාර ඒ කියන්නේ ඉන්ටරෙස්ටිං. ඊට පස්සේ ඒකේ සයිස් එක මාර කන්වීනියන්ට්. එතකොට ඒ තියෙන ගේම්ස් එතකොට PC ගේම්ස් එකේ ප්ලේ කරනවා. ඉතින් ඊට අමතරව මේගොල්ලෝ Steam එක ඉන්ටිග්‍රේට් කරලා තිනවා. ඉතින් ගොඩක් දේවල් තියෙනවා මේක ඇතුලේ අපිට ආසයි හිතෙන. ඉතින් මේක ගැන කතා කරගෙන යනකොට අපිට මේ Nintendo Switch එකත් එක්ක තරගයකට මේක ගෙනාවා කියලා අපිට ඇත්තටම කියන්න පුළුවන්. මොකද Nintendo Switch කියලා කියන්නේ මේ වගේම console එකක්. Nintendo කියන සමාගමෙන් හදන මේකිනුත් මේගොල්ලෝ world wide මේ platform එක නැත්තම් මේ console එක මේගොල්ලෝ sell කරලා තියෙනවා. ඉතින් මේක tablet එකක් විදිහට සලකන්න පුළුවන්. එහෙමත් නැත්නම් mobile portable handheld console එකක් විදිහට මේක සලකනවා. ඉතින් මේක hybrid console එකක් කියලා කියනවා. මොකද මේක handheld නිසා. right hybrid කියලා කියන්නේ මොකද PlayStation හරි Xbox හරි ගත්තොත් එහෙම ඒ වගේ ඒවා ගත්තොත් එහෙම ඒවා handheld නෙමෙයි. මේක TV එකට හරි කොහෙට හරි connect කරලා ටිකක් ලොකු device එකක් තියෙන්නේ. ඒක එතකොට TV එකට connect කරලා play කරන්න තියෙන්නේ. ඒ තියෙන මේ
control එකත් එක්ක. හැබැයි දැන් Nintendo Switch එක ගත්තම මේක hand held නිසා තමයි ගොඩක්ම මේක ප්‍රසිද්ධ වුණේ. මේක ඇත්තටම ගොඩක්ම Asian countries වල තමයි, ගොඩක්ම Japan වල වගේ තමයි මේක ගොඩක්ම ප්‍රසිද්ධ. ඉතින් ඕගොල්ලන්ට මේ වෙබ්සයිට් එක nintendo.com එකේ ස්විච් එකට ගිහිල්ලා ඕගොල්ලන්ට මේක ගැන තොයලා බලන්න පුළුවන්. ඉතින් මේක බැලුවොත් ඕගොල්ලන්ට පේනවා ඇති මේක දෙපැත්තේ තියෙන්නේ, ඒ කියන්නේ කන්ට්‍රෝලර්ස් දෙක පොඩි කෑලි දෙකක් විදිහට දෙපැත්තේ තමයි තියෙන්නේ. ස්ක්‍රීන් එක වෙනම ඉන්නේ. ස්ක්‍රීන් එක දෙපැත්තට මේ කන්ට්‍රෝලර්ස් දෙක දාගන්නත් පුළුවන්. එහෙම නැත්නම් ස්ක්‍රීන් එක වෙනම තියලා මේ කන්ට්‍රෝලර්ස් දෙක සෙට් කරන්න තව පොඩි කෑල්ලක් තියෙනවා. ඕගොල්ලන්ට පේනවා ඇති මෙන්න මේ රූපේ, රයිට්, මෙන්න මේ රූපේ විදිහට ඒක වෙනම කන්ට්‍රෝල් එකක් විදිහට ස්ක්‍රීන් එක වෙනම තියලා ප්ලේ කරන්න පුළුවන්. ඉතින් මේක ඇත්තටම හරිම, ඒ කියන්නේ මේකත් හරිම ඉන්ටරෙස්ටිං. ඉතින් මේකත් ගොඩක් කල් ඉඳලා මේ තියෙන ප්ලැට්ෆෝම් එකක්. හැබැයි මේකේ තියෙන අවුල ගත්තොත් මේක ගොඩාක් ලොකුවට, ඒ කියන්නේ මේක performance අතින් මේගොල්ලන්ගේ ඒ hardware අතින් මේක ටිකක් weak. මොකද මේගොල්ලෝ මොබයිල් විදිහට හදලා තියෙන්නේ මේක ගොඩාක් ලොකු දෙයක් කරන්න අමාරුයි. ගොඩාක් ලොකු AAA games වගේ ප්ලේ කරන්න ටිකක් අමාරුයි. හැබැයි ප්ලේ කරන්න පුළුවන්. හැබැයි ඒක වෙනුවෙන් Nintendo Switch platform එකට දැන් PC games Sony PlayStation එකට සහ Xbox එකට ඔප්ටිමයිස් කරනවා වගේම Nintendo Switch එකට වෙනමම ඔප්ටිමයිසේෂන් මෙතඩ් එකක් යන්න ඕනේ ඒ ගේම් ඩෙවලොපර්ස්ලා ඒකට ගේම් එක දානකොට. හැබැයි මේ Steam Deck එකේ තියෙන මේකට තරගයක් දෙන්නේ කොහොමද? Steam Deck එකේ ප්ලේ කරන්න පුළුවන් කෙලින්ම කම්පියුටර්ස් වලට හදන ගේම්ස්. right, ඒකෙන් තමයි මේගොල්ලෝ වෙනස ගන්නේ. handheld මේකත් hybrid console එකක්. හැබැයි මෙයා powerful ගොඩක්. මෙයාගේ කම්පියුටර් ගේම් එකක්ම ඒ විදිහටම ප්ලේ කරන්න. එතකොට Steam Deck එකට වෙනමම ඔප්ටිමයිස් කරන්න ඕනි නැහැ. ඉතින් PC එකට හදන ගේම්ස් අපි මෙච්චර කල් ඔප්ටිමයිස් කරා PlayStation එකට, Xbox එකට සහ Switch එකට. හැබැයි Steam Deck එකට හදන ඒවා වෙනම ඔප්ටිමයිස් කරන්න ඕනේ නැහැ. PC එකට අපි ගේම් එකක් හැදුවොත් ඩෙවලොපර් විදියට ඒගොල්ලන්ට ඒක ප්ලේ කරන්න පුළුවන් වෙනමම ඒ කියන්නේ ප්ලේ කරන කට්ටියට Steam Deck එකක් තියෙනවා නම් ඒගොල්ලන්ට ඒක කෙලින්ම ඒකේ ප්ලේ කරන්න පුළුවන්. දැන් ගොඩක් වෙලාවට ඩෙවලොපර්ස්ලා අර වෙන වෙනම ඔප්ටිමයිස් කරන්න නැතිඳ සමහර වෙලාවට PC වලට විතරක් හැදුවොත් සමහර වෙලාවට Xbox, PlayStation හෝ Nintendo වල ඒ ගේම්ස් ගහන්න බෑ ඒගොල්ලෝ වෙනමම ඔප්ටිමයිස් කරේ නැත්තම්. එතකොට මේකේ තියෙන ගේම්ස් ලයිබ්‍රරි එක යන්න පුළුවන් ගේම්ස් ප්‍රමාණය මේකෙදි වැඩි. මොකද අර කිව්වොත් වගේ PC ගේම්ස් මේකේ ප්ලේ කරන්න පුළුවන් නිසා. ඉතින් මේ නිසා තමයි Steam Deck එකට මාකට් එකේ ලොකු තැනක් ගන්න පුළුවන් chance එක. මොකද ගොඩක් අය බලන් ඉන්නවනේ මොබයිල් වලට PC games පුළුවන්ද කියලා. ඉතින් මේ වගේ ඉන්න crowd එකක් ඉන්නකොට Steam Deck කියන මේ concept එක මං හිතන්නේ මේගොල්ලෝ සෑහෙන වයිස් විදියට ගත්ත එකක්. ඒ කියන්නේ මේගොල්ලෝ strategically ටිකක් හොඳට කල්පනා කරලා ගත්ත තීරණයක්. මොකද මේක දැන් තාම එළියට ඇවිල්ලා නැහැ. හැබැයි මේක මේගොල්ලෝ කියන විදියටම success වුණොත් මේක සෑහෙන ලොකු impact එකක් වෙයි video games market එකේ සහ industry එකේ. right, ඉතින් මේගොල්ලෝ සෑහෙන ලොකු විස්තරයක් දීලා තිනවා මේක කොහොමද මේ කරේ කියලා. right, Steam Deck includes a custom accelerated processing unit, ඒ කියන්නේ APU එක built by AMD based on their Zen 2 and RDNA2 architectures blah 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 කියලා මේගොල්ලෝ කෝගාන ඒ ටික ගැන සෑහෙන ලොකු විස්තරයක් දාලා තිනවා. එතකොට මේගොල්ලෝ AMD කට්ටියත් එක්ක පාර්ට්නර් වෙලා තමයි මේකේ processor එක හදලා තින්නේ මේ වෙනම ආකිටෙක්චර් එකක් එක්ක. එතකොට මේක නිසා තමයි මේ Steam Deck එකට මෙන්න මේ games play කරන්න පුළුවන් වෙන්නේ කිසිම අවුලක් නැතුව. ඉතින් එහෙම කිව්වට අපි තාමත් දන්නේ නැහැ මොන වගේ limitations ද මේකේ තියෙන්නේ කියලා. ඉතින් මේගොල්ලෝ කියනවා, මේගොල්ලෝ mention කරලා තියෙනවා මේගොල්ලන්ට CPU එකක් තියනවලු Ryzen 3000 කියන එකට compare කරන්න පුළුවන් performance එකක් තියෙනවා. right, ඒ වගේම තමයි GPU performance එක තියනවලු Radeon RX 6000 series එකට compare කරන්න පුළුවන් විදිහට. ඉතින් ඒ ළඟකට මේගොල්ලන්ගේ CPU එක සහ GPU එක තියෙනවා කියලා තමයි මේගොල්ලෝ mention කරන්නේ. ඉතින් මේක custom built එකක් කියලා කියනවා මේ Steam Deck එකටම අර කිව්වා වගේ AMD එකත් එක්ක partner වෙලා. ඉතින් මේක technological wise සෑහෙන ලොකු දෙයක් තියෙනවා. අලුත් දෙයක් තියෙනවා. ඉතින් මේගොල්ලෝ මේ කියන විදිහට overall ගත්තොත් මේගොල්ලෝ කියනවා the most gaming power you have ever held. ඒ කියන්නේ ඕගොල්ලෝ තියාගත්ත most gaming power එක තමයි ඕගොල්ලන්ට මේ හම්බෙන්නේ all in one portable PC gaming. එතකොට portable PC gaming play කරන්න ඔක්කොම එකට තියෙන device එකක් කියලා කියනවා. Powerful enough to run latest AAA games. එතකොට මේගොල්ලෝ කියනවා අලුත්ම AAA games මේක run කරන්න පුළුවන්. මේගොල්ලෝ ඒගොල්ලන්ගේ demo එකේදී, කියන්නේ ඒගොල්ලන්ගේ මේ prototype version එකේදී මේක introduce කරනකොට මේගොල්ලෝ control
ඊට පස්සේ Star Wars Jedi Fallen Order එක සහ Doom Eternal වගේ ගේම්ස් මේගොල්ලෝ පෙන්නනවා මේගොල්ලන්ගේ ප්‍රොටෝටයිප් එකේ ප්ලේ කරනවා. ඉතින් ඒ වගේ ගේම්ස් ප්ලේ කරන්න පුළුවන් කියලා කියන්නේ මේක ගැන පොඩි හෝප් එකක් තියාගන්න පුළුවන්. මේක ප්‍රොටෝටයිප් එකෙදිත් මෙහෙම ප්ලේ වෙනවා නම් මේක ඉස්සරහට මේගොල්ලෝ තව ඩිවෙලොප් කරොත් කොයි වගේ ප්ලේ වෙයිද කියලා. ඊට අමතරව මේගොල්ලෝ අර කිව්වා වගේ ඕගොල්ලෝ දැන් Steam එක දන්නවනේ දැන් ඕගොල්ලොන්ට සමහරවිට ඕගොල්ලෝ ප්ලේ කරනවා නම් ඔරිජිනල් ගේම්ස් ඕගොල්ලොන්ට Steam account එකක් ඇති. ඊට පස්සේ ඒකට ඕගොල්ලොන්ගේ ගේම්ස් ඇඩ් කරගෙන ඇති. එතකොට ඕගොල්ලන්ට පුළුවන් Steam library එකම මේකට කෙලින්ම import කරන්න ඒ account එකට log වෙන්න විතරයි තියෙන්නේ මේ Steam Deck එක ඇතුලෙන්. එතකොට ඕගොල්ලන්ට automatically ඔයා buy කරලා තියෙන games ඔක්කොම ටික ඔයාගේ deck එකට හම්බ වෙනවා. ඔයාට තියෙන්නේ මේක play කරන්න. එතකොට මේගොල්ලන්ගේ storage option තුනකට මේකේ pricing තුනක් යනවා. ඔය ෆෝන්ස් වල වගේම තමයි. එතකොට මේගොල්ලන්ගේ USD ඩොලර් 399කට දෙනවා 64 GB තියෙන මේ chip එක තියෙන Steam Deck එක. ඊට අමතරව 256 GB 256ක ස්පේස් එකක් ඕන ඩොලර් 529කට ඒගොල්ලන්ගේ chip එක තියෙනවා ඩොලර් 649කට තියෙනවා 512ක් තියෙන එක. ඉතින් මේකෙත් තියෙන්නේ පොඩි මෙමරි කාඩ් එකක් අර ෆෝන්ස් වලට දානවා වගේ වෙනමම Steam එකෙන් Steam Deck එකට කම්පැටිබල් එකක් හදලා තියෙනවා මේගොල්ලෝ. ඉතින් මේක පාවිච්චි කරලා පුළුවන් ඕගොල්ලන්ට මේ ස්ටෝරේජ් එකට ගේම්ස් ඇඩ් කරලා ඊට පස්සේ ඒක ප්ලේ කරන්න. ඉතින් මේගොල්ලෝ කියනවා ඉන් ගේම් ඩිෆරන්ස් එකක් නැහැ. ඔය ඒ කියන්නේ ෆ්‍රේම් රේට් වල ගේම් එකේ performance වල graphic quality වල වෙනසක් නැහැ කියලා කියනවා. මේ මොඩල්ස් තුනේ වෙන එකම වෙනස තියෙන්නේ ස්ටෝරේජ් ඔප්ෂන් එක විතරයි. ඉතින් ඊට අමතරව මේගොල්ලෝ කියනවා මේක 2021 දෙසැම්බර් වල ඉඳලා ෂිප් කරන්න පටන් ගන්නවා කියලා යුනයිටඩ් ස්ටේට්ස් කැනඩා යුරෝපියන් යුනියන් එකට සහ යුනයිටඩ් කින්ග්ඩම් එකට අනිත් රීජන්ස් වලට මේගොල්ලෝ 2022 දී ෂිප් කරනවා මේගොල්ලන්ගේ Steam Deck එක කියලා තමයි මේගොල්ලෝ මෙන්ෂන් කරලා තියෙන්නේ මේගොල්ලන්ගේ. ඉතින් ඊට අමතරව ඕගොල්ලන්ට පුළුවන් තවත් විස්තර දැනගන්න මේගොල්ලන්ගේ වෙබ්සයිට් එකට යන්න. අපි යමු වෙබ්සයිට් එකට. ඉතින් මේ තියෙන්නේ මේගොල්ලන්ගේ වෙබ්සයිට් එක steamdeck.com. ඉතින් ඔයාලට පුළුවන් මේකේ මේ විස්තර හැමදේම බලා ගන්න. ඉතින් මේගොල්ලෝ මේක ලස්සනට ෂෝකේස් කරලා තියෙනවා. ඊට පස්සේ මේ ෆීචර්ස් ඔක්කොම දීලා තියෙනවා. මේ තියෙන්නේ ගේම් Star Wars Jedi Fallen Order කියන ගේම් එක. මේ actual gameplay එක ඒ prototype එකේ run වෙන විදිය. ඊට පස්සේ මේගොල්ලෝ කියලා තියෙනවා මේක සෑහෙන powerful, comfortable, versatile. ඊට පස්සේ මේ තියෙන විදියට මේගොල්ලෝ library එක දෙනවා කියලා තියෙනවා Steam එකේ. right එතකොට ඒක Steam එකට sign in වෙන්න විතරයි ඕනේ. ඊට පස්සේ මේගොල්ලෝ මෙන්න මේ Disco Elysium කියන ගේම් එකත් මේගොල්ලෝ play කරන විදිය පෙන්නලා තියෙනවා මේ Steam Deck එකේ. ඊට පස්සේ කොහොමද මේ console එක ඒ කියන්නේ මේකේ joystick එක වැඩ කරන්නේ මේ විදියට games on කරන්න පුළුවන් කියලා ඒගොල්ලෝ පොඩි දාලා තියෙනවා වීඩියෝ එක. right ඊට පස්සේ storage option ඊට අමතරව මේගොල්ලෝ hardware part එක software part එක technical specs ඔක්කොම ටික මේ විදියට වෙන වෙනම tabs වල introduce කරලා තියෙනවා. ඊට අමතරව මේක ඕගොල්ලන්ගේ මුලත් wish list එකට එහෙමත් නැත්නම් ඕගොල්ලන්ගේ cart එකට මේක add කරගන්න පුළුවන් Steam platform එක හරහාම. ඉතින් ওই විදිහට තමයි මේගොල්ලන්ගේ මේ Steam Deck එක ගැන විස්තර දීලා තියෙන්නේ. ඉතින් ඕගොල්ලන්ටත් බලන්න පුළුවන් මම මේ link එක description එකේ දාලා තිනවා. ඕගොල්ලන්ට පුළුවන් මේ description එකට ගිහිල්ලා මේ Steam Deck එක ගැන බලලා ඕගොල්ලන්ට potential එකක් තියෙනවා නම් කැමති නම් මේක order කරන්න ඉස්සරහට එනකොට. ඉතින් අපි බලමු PC games කොහොමද මේ handheld විදියට මෙහෙම විදියට ගන්න පුළුවන් වෙන කියලා. ඇත්තට මටත් ආසාවක් තියෙනවා මේක play කරන්න මේකේ මේ විදියට. මොකද PC එකක් වෙනම තියාගන්නට වඩා මේ වගේ handheld device එකක් තියාගෙන games play කරන එක මම හිතන්නේ සෑහෙන ලේසි දෙයක්. right ඉතින් අපි බලමු කොහොමද කියලා. Hey everybody, this is Eric from Valve, and I'm here with a new video in a new location here at the Valve office, and I've got something else new with me. This is the Steam Deck, and in this video, I'm going to tell you all about it. Let's get right into it. All right, we're really excited to finally get a chance to talk about Steam Deck, and in this video, I'll quickly get you up to speed on what you, as a developer, should know right now about Steam Deck. And this is Steam Deck. It's a handheld, high-powered gaming device that lets you take your Steam library with you wherever you are. It's got a beautiful 7-inch display, ergonomic controls that are really built for long play sessions, and a new look for Steam designed for Steam Deck. You can think about Steam Deck like a portable gaming PC with built-in controllers. With Steam Deck, you can take your Steam library with you, and your games are already on deck.
And you could start playing on one device, like a home gaming PC, and then pick up the Steam Deck and resume where you left off, or back the other direction. This is enhancing the value of your game in a user's library, and it's expanding your audience. Steam Deck represents a new way for Steam users to play your games and explore your worlds. And Steam Deck is not a walled garden. You can install whatever you want on it, including other apps and OSs. It's also really just a PC. You can use USB and Bluetooth peripherals, or dock it to a monitor and connect a keyboard and mouse and use it just like a regular PC. Ultimately, it's an evolution of years of hardware and software design work. We've taken everything we've learned from developing the Steam controller, Steam Machine, Steam Link, and Valve Index, along with the Steam client, and applied all of that collective experience in designing Steam Deck. Steam Deck runs games using Proton. And if you aren't familiar with Proton, it was originally released back in 2018, and it's a compatibility layer that allows Windows games to run on Linux. The team has been working on and improving Proton for a while now. Most APIs are already supported by Proton, and most games already just work. And the team is building support for more APIs and enabling more games by default. Our goal is for every game to work by the time we ship Steam Deck. We are constantly building on Proton, and there's a lot of work that has been done that doesn't yet affect the public version of Proton, including testing of thousands of games, engaging with third parties like anti-cheat providers, work targeting game compatibility, and more. We've also created a new Steam experience just for Steam Deck. For input-output, Steam Deck has a 7-inch 1280 by 800 touchscreen, has Wi-Fi connectivity, Bluetooth peripheral ready, and it's dockable for use with an external display and USB peripherals. Here's a quick glance at what's inside a Steam Deck. It is a custom AMD APU, along with 16 gigabytes of RAM, and while there are 3 SKUs representing 3 levels of storage for the system, as a developer, there's really just one SKU to target. It is 16 gigabytes of RAM across the board, and it uses the same processor. And of course, Steam Deck includes all of the common gamepad controls that you would expect, but along with that are trackpads and a touchscreen, and all of that works together to enable you to play a wide variety of Steam games. And as I mentioned, we've designed this device for very long play sessions. Everything about it is designed for comfort and familiarity. Of course, it has the standard ABXY buttons, the D-pad, dual analog thumbsticks, as well as those dual trackpads and gyro controls. And on the backside of the deck, you can see a USB-C charging port, an audio jack, as well as an L1, L2, and R1, R2 buttons, and 2 auxiliary buttons on each side on the back of the device. All right, jumping into a few frequently asked questions about Steam Deck. First one up is, what OS is Steam Deck running? Well, it's running SteamOS 3.0, which is a new version of SteamOS based on Arch Linux. Another question you may have is, well, my game doesn't have a Linux version, so do I need to port my game to Linux to have it work on Steam Deck? And the answer is no, you actually don't need to do that. Your Windows build will likely work right out of the box, and that's all thanks to Proton. Next is, are there any tips for making sure my game will be a great experience on Steam Deck? And a quick test to see how your game might work on Steam Deck is to plug in a controller and play your game from startup, paying attention to any launchers or interfaces where you might need to reach for your mouse or keyboard. We also recommend that you look into supporting Steam Input, especially if you have a mouse and keyboard-centric game. Steam Input not only allows for additional customization, but can also make your mouse and keyboard-centric game a better experience for deck players, even without refactoring the whole game around controller input. Here's a link to more information about Steam Input. You could try installing Linux and Steam on a machine to create a Linux testing environment so that you can test how your game runs on Proton, and you can find a link to how to do that here. Finally, support Steam Cloud. This is the feature that will allow your players to start a game on PC and then seamlessly continue that session on Steam Deck. Here's a link to more information about Steam Cloud. All right, I mentioned this a little bit before, but you might be wondering a little bit more about docking your Steam Deck. The answer, of course, is yes, you can dock your Steam Deck using the USB-C port, and you can expand that with a hub or a dock into HDMI and USB while still retaining that power charging pass-through, which enables you to be able to charge your deck.
Another question you may have is, well, my game uses anti-cheat, which I know doesn't work with Proton, so how am I going to get around this for Steam Deck? The answer is we are actively working with BattleEye and Easy Anti-Cheat to get support for Proton ahead of launch. Are people going to be able to install Windows on Steam Deck or other third-party content? And the answer to that is a big yes. It is a PC. You can install whatever you want on it. Okay, at this point, you're probably wondering, how am I going to get a hold of a dev kit? And the answer is we're currently building dev kits and have earmarked some of those units for partners like you to test your games. And these dev kits will be identical to the same Steam Decks that will be shipping off to customers that they'll be playing later this year, except for a few small cosmetic differences. And supplies are really limited, and so we're going to have a program where you're going to be able to request a dev kit soon, and we'll be sure to keep you posted and let you know the moment you can submit a request. All right, that's just the top line information that you need to know as a developer coming out of this announcement of Steam Deck. And of course, you'll be hearing so much more from us in the coming months as we approach launch, and we'll make sure to keep you up to date on all the information you need to prepare. If you still have questions, here is a link to our documentation on Steam Deck, and you can reach our team directly using the link below. Hey, thank you so much for watching today, and we'll keep you posted on all the details. See you in the next video. ඉතින් එන්නේ වීඩියෝ එකත් එක්ක මම හිතනවා ඔයගොල්ලන්ට තව දුරටත් Steam Deck එක ගැන විස්තර ටිකක් දැනගන්න පුළුවන් වෙන්න ඇති කියලා. ඉතින් අමතක කරන්න එපා අපේ WhatsApp group එකක් තියෙනවා, Instagram page එකක් තියෙනවා. අපේ videos ගැන notification දැනගන්න සහ අපේ webinars ගැන දැනගන්න. ඉතින් පල්ලෙහා description එකේ මේ links වලින් ගිහිල්ලා අනිවාර්යයෙන්ම join වෙලා නැත්නම් අපි එහෙනම් තවත් වීඩියෝ එකක් එක්ක හෙට හම්බෙමු. මේ විදිහට industry එකේ news තවත් අපි ඔයගොල්ලන්ට අරගෙන ඉන්න බලාපොරොත්තු වෙමින් ඉන්නවා. ඉතින් මෙතනත් තියෙනවා වීඩියෝස් කීපයක්. ඔයගොල්ලෝ බලලා නැත්නම් අනිවාර්යෙන් බලන්න. ඔයාලට සුබ දවසක්.